Jala anehnya, angka komen-komen di media sosial, komen-komen di media sosial, tabereng ma, mungkin itu menjadi ukuran ni tingkat haporseaon atau pemahaman orang Kristen, hal agama Kristen, hal tentang iman, dohot nang agama. Au anggo do mandok, ai aha pola urusan ni pandita i non i? Ai tung ipambaen pe taho manang aha isi. Ipambaen pe taho manang aha isi inna. Bah, antong na marhua do na martuhan. Ingkon paingoton do dongan. Molo gabe na lilu do ibana. Au tung sura ma jo adong na manonahon. Molo mate au sogot, ingkon baenonmu do mas na satangkar i da inna. Baenonta do i. Ya. Sosok. Mudar na diusehon di Dolok Golgata. Ndang ringgas on manjahathon Debata di tingki mangolu. Jadi dung mate gabe ringgas. Ya. Baru ma na mate manjaha. On ma termasuk ma on roha kekeliruan nama. Puasa bahenon na Bibel i. Aha do tujuanna? Na rade tumangihon hatam. Sai jumpahi ruasmu, Tuhan, na hupasan nuaeng di hatam. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton semuanya di channel Palito na Metmet. Seluruh umat Kristen di dunia ini. Salam kami dari Rura Silindung, dari Tarutung, Tapanuli Utara. Seperti biasanya, setiap hari Kamis malam, pelayanan kebaktian lingkungan di Gereja HKBP Hutabarat Partali Toruan. Dan di HKBP Hutabarat Parbaju diadakan pada hari Rabu malam. Nah, hari ini, pada hari Kamis, pelayanan partangiangan lingkungan di HKBP Hutabarat Partali Toruan dipatupa di bagas ni Amang Hutabarat, Inang boru Sinaga. Hal mengikut Yesus dohot nang na mangulahon angka ulaon adat. Dunia dan surgawi saat ini sedang viral-viralnya. Na masa na di Jakarta 2 minggu na salpu ate. Do hau manonton i di media sosial, na di HKBP Bojong i. Nah, i ma. Begitu viral na masa i. Adong ma halak mansalahon pandita, adong mansalahon keluarga. Jala anehnya, angka komen-komen di media sosial, komen-komen di media sosial, tabereng ma, mungkin itu menjadi ukuran ni tingkat haporseaon atau pemahaman orang Kristen, hal agama Kristen, hal tentang iman, dohot nang agama. Au anggo do mandok, ai aha pola urusan ni pandita i non i? Ai tung ipambaen pe taho manang aha isi. Ipambaen pe taho manang aha isi inna. Bah, antong na marhua do na martuhan. Aha pola urusan ni pandita i? Ai tung ipambaen i. Molo ipambaen pe mas na i sude. Aha pola urusan ni pandita i? Na ida hita ma. Masa masih begitu komen-komen? Ala ibuat sude artana ibaen tusi haroa, aha pola orani ninna. Ingkon paingoton do dongan. Molo gabe na lilu do ibana. Au tung sura ma jo adong na manonahon. Molo mate au sogot, ingkon baenonmu do mas na satangkar i da inna. Baenon tu kuburan i, baenon ni na mate i. Mas satonga kilo. Ah. Ia molo tong adong ma mandok sogot muse, ai molo mate au sogot ingkon baenonmu do, ingkon baenonku do sertifikat ni toko na i Medan i. Inna, baenon i. Nah, ndang sai sude hapetona ni na mate ingkon oloan. Ndang sai sude. Jadi adong ma muse mandok di komen-komen i, ai mura do i, ai unang be hita HKBP be, inna. Ba pinungka gareja na asing, ai na ma murana, holan alani i pungkaon ma gareja. Apakah tidak disadari gereja kita saat ini bukan lagi gereja 20 tahun, nang be 50 tahun, seratus sekian tahun, sudah berapa tahun? Tahun 1861 jongjong HKBP. Boasa lam nuaeng begitu gampang, begitu gampang. Nah. Ai pola ma boha i baenon i. Au anggo pe mambaen sira, ninna. Baen sira. Ai aha do guna ni sira ibaen tu batang ni na mate i? Asa boha do pemahaman ni halak Batak na jolo, hira dia ma inna binoto on? Asa parsirangan. Ai iba memang nga sirang hian be. Ih, ai nga sirang be, ai nga mate. Ai aung so mate ndang sirang. Iba tiop do kan halak Batak i. Iba muse parsirangan, ai nga sirang. Ai sirang hamatean be. Jadi berarti iba molo ibaen sira hape parsirangan ma i. Asal ibaen ma sira parsirangan. Ya. Jadi boi dope sirangon na mangolu tu na mangolu, ba ibaen sira. Di tonga-tonga nasida kan, parsirangan ninna. Nah, na deba. Na deba adong do mandok ibaen sira i asa unang ro. Asa unang ro inna beguna. Asa unang ro beguna inna. Bah, berarti hape boi do sira mangambat begu. Bah, ai anggo boi do hape sira mangambat begu, boasa pola martangiangi hita? Ba sira i ma ba ibaen di pintu i, ibaen di dapur, ibaen di dalanan. Anggo boi do sira mangambat begu, ida hita ma. I ma pengaruh ni haporseaon na jolo andorang so ro hakristenon. Ndang hinata. Ai andorang so adong ugamo Kristen ro tu tano Batak on, bagaimanalah hidup orang Batak dulunya? Di haholomon do da. Ai adong do di tingki ugamo na margoar ugamo andorang so hakristenon. Adong do. Dia ma i? Adong do goari ugamo Mulajadi Nabolon. Mulajadi Nabolon. Na paduahon adong do ugamo Parmalim. Jala na patoluhon adong ma ugamo Sipelebegu. Adong ma ugamo Sipelebegu. Ugamo didok do i. Ugamo Sipelebegu. Jadi ugamo Mulajadi Nabolon, memang orang Batak dulu meyakini ada suatu ilah, ada sesuatu kekuatan na gumogo sian jolma, Mulajadi Nabolon. Ini pemahaman sebelum masuk kekristenan. Jadi pemimpin-pemimpin, acara-acara na tolu agama on pe adong do. Jadi ugamo Mulajadi Nabolon ini dipimpin oleh Eyang, i ma goarna. Jadi molo Parmalim ini dipimpin oleh raja. Molo agama Sipelebegu dipimpin oleh datu. Nah, datu. Jadi na tolu on i ma na masa jo di tingki i. Beralih ma muse, dung ro halak, dung ro hakristenon. Dung ro hakristenon, na di binoan ni angka parbarita na uli, misionaris tu tano Batak. Jadi di tingki na tolu ugamo i na so ro dope hakristenon, boha ma halak Batak na niatur ni na tolu nangkin ma, ba Sipelebegu diatur datu. Sesuai dengan keinginan atau perintah datu. I do asa laho jolma mardatu. Dia ma na pinangido di datu, ba ingkon baenon ni na ro tu ibana. Nah. Jadi di halak Batak na jolo adong do antong pangantusion, ajaran trikotomi ni goarna, trikotomi. Dia ma i, manusia ini terdiri dari tiga bagian. Tiga bagian. Daging, hosa, tondi. Manusia terdiri dari tiga bagian. Tubuh, nyawa, roh. Daging, hosa, tondi. Jadi halak Batak na jolo dalam pemahamannya, molo mate jolma, molo mate sada-sada jolma, dagingna gabe aha ma? Gabe tano. Gabe tano. Nunga haporseai non i. Ala tu tano do tong ibaen. Daging gabe tano, hosa gabe alogo. Alogo. Tondi gabe begu. I do haporseaon ni na jolo antong. I do haporseaon na jolo. Daging gabe tano, hosa gabe alogo, tondi gabe begu. Jadi sugari adong sia halak, sia halak i sada desa monding sataon i. Mate sia halak i bagasan sataon. Berarti tamba ma sia begu. I do halak Batak di tingki i, tamba ma sia begu. Jadi molo sakecamatan adong 21 na monding, berarti intor adong ma 21 begu. I do halak Batak na jolo. Jadi mardalani ma on. Aung ma laho tu Onan, aung Sipangopat, aung tu sumur, aung i tangga, i balatuk hundul-hundul, adong i dapur, aung di dia, mardalani ma on songon i. I ma pikiran ni halak Batak. Biasa sonang i, unang sai ro i tu jabu i. Sai baenon do boan ni na mate i, ninna. Annon dipangido bajuna i, dipangido kabayana i annon. I ma sai tingki olo dipambaen baju ni na mate i, iboan manang na ibaen do lima pasang antong. Olo dibaen lima pasang. Ai tu aha pola lima pasang? Ai laho mardalan i pajumpang dohot donganna, maila annon holan na hunik i, pake inna. Jadi ingkon baenon do inna. Ndang na ala na marbaju na hunik dongan da. Jadi, ai tu laho annon tu pasar annon. Ai holan kabayana na mera i pake. Annon maila ibana inna. Ida hita ma. Ai tu dia dope laho ibana haru mardalan i. Ai boasa pola baen lima sahat tu onom pasang. Haporseaon ni Batak na jolo ma i antong. Andorang so ro hakristenon, tuani ma ro Kristus. Tuani ma ro parbarita na uli. Diboan barita na uli tu luatta on. Manirai, menerangi adat Batak. Ala nunga hakristenon be hita nuaeng. Tontu ndang adat i be na menonjol, ndang adat i be na gumodang na taula. Daong be. Nunga huria be. Na huria. Dison do nuaeng na ingkon ringkot marsiajar. Jadi sian na masa i, molo paihutihut hamu do media sosial, dohonon tuani do masa i, sala iba. Alai dari yang terjadi itu, mari memetik pelajaran. Unang terjadi be angka hal na songon i. Angka na maralo tu huria, tu hakristenon. Ai nunga Kristen hita. Adong dope mamangkulingi na mate. Sai pangkulingi na mate. Dulu songon i kan i tingki masa acara keluarga muse. Inong, bereng hami haduan da inna. Amang molo i torro i sogotna i ba do. Itutup pintu i. Ai si do hamu inna. Ai nga ipangido bereng hami da inna. Idok muse ma. Tangiangkon hami da. Tangiangkon anggingku. Sada nai siampudan on, na so muli tangiangkon da inna. Wah, do muse gabe. Dohot na mate manangiangkon. Hape di tingki mangolu pe mungkin ibana ndang ringgas martangiang. Ia dung mate ijou ipangido martangiang. Ndang asing-asing be. Nah, adong muse mambaen Bibel. Mambaen Bibel tu batang ni na mate i. Ah, boasa ibaen i? Ah, ai hurang ringgas do ibana marminggu tingki i. Ah, hurang ringgas do ibana tingki marminggu inna. Jadi ba, ia dung mate asa gabe ringgas marminggu. Ndang ringgas on manjahatan Debata tingki mangolu. Ia dung mate gabe ringgas. He, baru ma na mate manjaha. On ma termasuk ma on angka kekeliruan nama. Boasa bahenonna Bibel i? Aha do tujuanna? Nah, hape tabereng i media sosial i, asal do tong pandita i, boasa pola rohana i, baloi pamboan i si, so na Bibel ni pandita i non i, so na rugina i. Nah, ida hita ma, masih dangkal. Masih dangkal ternyata. Ndang binoto na so halak Kristen i deba. Nah, hamu angka dongan, mangihuthon Jesus ma hita nuaeng. Ituhut ma silang na tu ibana i. Jala unang olo maila manghatindanghon hata ni Kristus. Kristus na marsitaonon i, nunga ditaon ibana sitaononta. Asa gabe manean hita di hangoluan, di pasupasu las ni roha na saleleng-lelengna. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, seluruh umat Kristen di dunia ini. Salam kami dari Rura Silindung, dari Tarutung, Tapanuli Utara. Seperti biasanya, setiap hari Kamis malam, pelayanan kebaktian lingkungan di Gereja HKBP Hutabarat Partali Toruan. Dan di HKBP Hutabarat Parbaju diadakan pada hari Rabu malam. Nah, hari ini pada hari Kamis, pelayanan partangiangan lingkungan di HKBP Hutabarat Partali Toruan dipatupa di bagas ni Amang Hutabarat, Inang boru Sinaga. Nga dia nang i bah. Ah, laho marhobas ate. Iya, nah, Bapak Ibu saudara-saudara, kami juga pada pertanyaan ini juga diskusi sekitar apa yang menjadi viral di media sosial baru-baru ini. Nah, memang itu adalah ternyata sebenarnya hanya untuk kebiasaan ataupun yang selalu dilaksanakan oleh gereja HKBP. Alai marhite na masa i gabe godang do angka siguruhononta, gabe dipaingot na masa i do hita muse asa unang Sai tapatupa be angka na maralo tu ruhut ni hakristenon, tu ruhut ni huria, ala naung halak Kristen hita nuaeng. Dia ma na patut, ia i ma taulahon, dia na so patut, ia ingkon sipasidingon nama i. Na deba adong dope na mandok, au ruas ni HKBP do. Memang molo laho au tu kuburan, selalu sai huboan dope sigaret ninna. Hubaen do rokok, hupangolu. Nah, aha do motivasina? I do tong. Sai dibaen dope sigaret tu kuburan. Adong dope ibereng hamuna i? Molo tingki mangarihiti kan, olo ibaen sigaret. Na ise do haroa mangisap i maksudna? Nah, boasa pola ingkon tusi taruhononhon molo ringkot do na isapon ni alogo i. Nah, hal ini juga. Jadi na deba mandok, ba unang pola iantoi huria hal na songon i, ndang pola baen. Biar aja jalan sendiri. Apa artinya ini gereja? Ai pinsangon do angka na so pas da. Asa unang sogot gabe lilu hita baenon ni angka na songon i be hita. I ma ate angka dongan. Nah, hamu angka dongan, na di partangiangan borngin on na dipatupa di bagas ni Amang Hutabarat, angka na ro nuaeng dison. Tong ma i ala ni udan on. Inang boru aha do, Inang? Inang boru Pasaribu. Di siamun nasida? Boru Simanjuntak. Dan Inang boru Sianturi. Di siamun Inang boru Sianturi? Boru Manalu. Dan seterusnya, Inang? Boru Nababan. Inang? Boru Tobing. Amang Hutabarat. Halo anak muda, halo anak sekolah minggu. Hai, lihat dulu gua di sini, gua. Jangan dulu Androidnya. Ya. Iya, tadi pintar kali nyanyi ini. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan subur. Ah, luar biasa. Mau jadi pendeta nanti? Mau? Asa nga iulohon nangkin. Alai gabe inna muse. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Ah, luar biasa. Mau jadi pendeta nanti? Mau? Asa nga iulohon nangkin. Alai gabe inna muse. Jadi dokter. Abangnya jadi dokter? Adiknya? Oh, adiknya jadi dokter. Oh, jadi polisi. Iya, do angka parguru malua ate dison. Parguru malua hamuna. Do Inang Sintua boru Sihombing. Oke, horas ma di hita.